nukma ha. Chini Tiprasa rok chwng kiphilwi manya. Khoroksa borokni thwi, bini je thwi kalaimani bwswk je abo chini bagwi samung nangkha. Bo tini jodi 1973 salo butharjakya khai, 1974 salo Agartala sohoro Joint Action Committee, Movement Committee, sara Tripura ni joto nini Ganamukti Porishod, nini Congress, joto Tiprasa rok thansa khlaiwi Maharajani reserve seat swlaimano je choba khlaimani abo khlaijak. Thansa wngwi ma thangkha. A jora bini thwi khiklaimani bagwi a jora thansa mankha. Laibuma kwtal khe swlai swnamjakha. Aboni bagwi chwng tini pokya. Tini prai 51 bosoro, kono dino 5 jona, kono dino 15 jona kha thwilaio. Thwinai o committee rok le thwiya. Borok le kwlailaio, bachalaio, kwlailaio, bachalaio. Thwngman, thwngman, thwngman. Tini 51 bosoro, tini o nok rok kuplungo, maje maje khali rok wngma rok. Boni bagwino chini India ni history o nai nai di, itihas laibuma nai di, choromponthi, noromponthi ni ma tongo. Onek borok sao, tabukbo sai tongo. Kebo nokni ta kutul sidi. Nokni kutul yawi no nini somosya ni bagwi nwng somadhan khai mannai. Comment swi o tola o, ang le nokni kutul ya, ang le kun jaga thangya, ang le mai khopsa sawi tongo. Tini Bijoy Rangkhol jodi no bolongo thangya khai, Birendra Jamatia song bolongo thangya khai, Khogendra Jamatia song bolongo thangya khai, aboni je phan, hajar hajar chwrai rok simalo porjonto siniliya, boro thwikha, boro thangkha. Onek buma bupha ta phano bwsano muitu khlaiwi, bwsano muitu khe kabai tong kho. Onek borok sao nogo asugwino mannai. O hayung kotoro bo jaga khnakha, tau porjonto nogo asugwi nini dabino nono tuni riphaimani. Tinta seat generally ST khlaimani, oro to kiba Sadhu Jamatia rok tongkha. Bo to training master. Kokborok bai mase waisa yakrok tam tam hwnwi sa waisa peret muthung mano. Pura bolong bung sari toni mano bobo. Sikla ni bolo. 1978, tamro 78. Khogendra Jamatia ni TSBF ni oro bwswk chwng training lai 1978. TSF ni. Hopong thulai ase mor parao. Gari kwrwi Mandai ni hili twi. Sodor ni borok. Aswk khe choba khlai phai se tini kisisa phano nini ari no nwng khaui rw mano, oboni bagwi no o borok rok tini je boni je borok ni je laibuma no kisa pogwi thangnai hai ya. Chwng pogwi thangnai je borok chini bagwi bwswk dukho kosto khlaikha, chakri yakri ribaikha. Bijoy Kumar Rangkhol khe a jora jora chakri khai khai, a jora jora private school phano jora khulok toni kha khai, bini tamo obab tong khamu? Koibar jelo twlangjakha, oro kwbangma jelo khachijak. Dangani bosoro jelo twlangwi khachi bujajakha. Dabono yango sel hwnwi jaga tongo. Chwng to kwrwi kha chini thikung rok to kwrwi kha. Tangjaman, tangjaman ses. Chwng khnai tongo Bijoy Rangkhol thwikya phu. Bijoy Rangkhol ulo khe khnao kha thwiliya phu. Joy Debbarma bai Bijoy Rangkhol. Alada alada sel, khati bo maya, bachwi bo maya. O swi rok no bo tuklo mai sel mai, hai khe khite rok. Ishwar ni thani, Ishwar ni thani, chini borok rok surimani bagwi. Jekunu dhormoni phanthung, mwtairokno phanthung, Goria Baba Goriano phanthung, surima bagwi a jorao kwthang wngwi bachai phaikha. 11 mas ni pore jelkhanani chwng yogwi phaio. Tribunal gothon khaikha. Tribunal swbaina bagwi norok bwrwirok bachakha. Tini Pabitra Bhakti Jamatia songrok, Pabitra Rani Jamatia song, Kriparani Debbarma songrok, a jora jodi choba khlaiya khai norokni phan bai tini jelkhana o burangwi Nelson Mandela hai 27 bosor jail o kwlai tongwi tongo tabuk khe. O itihas no chwng pogwi thangkha. Pogwi maya. 79 o chwng phai oro. Nanglai khe nanglai sinai, hor thoklai, bwswk thoklai kha. Chini boyos bwswk lai. Pora suna no uansuk lai liya. Chwng ta bume hinjago pora kwrwi, hai kwrwi. Onek bosor a jorani poribesh, a poristiti no mokabela khaina bagwi. Tripura rajyo porni kwrwi khe chini cherok. Tini Shillong o ma khar paikha, porinani bagwi. Gari, o truck ni kep saka kasalai se Shillong o thango. Tini Surendra Debbarma, tini oro je tongnai, oro phangni bwsa mari. Borok je tini oro Ratna Debbarma Jamatia. Borok je ei je aro thangwi nai, ni oro tongwi a business khaida mano. Chinta handle buta da borok. Buni handle khaima khaima gari ya jioi jaga joi da Ratan Jamatia. Ei je conscious chobani je spirit chini je jatiyotabadi je bwkha hapmani. Bwswk chubakha Guwahati o tongwi chini borokno. Koibar Delhi thangkha. Delhi thangna nangya bile manani bagwi ha sana thanglai ba, amtwi ha ba, ani lokma tongkha, abo jono o boistrok rok tamni abono tilok somai kisa kisa twlangkha bai tuli kai kai kha. Bo ha san Singapore, Mizoram ha sanmani tamo bo bukti hano san. Gamai thangkha, tini bo hani bagwi tini Bir Bikram Jamatia oro tini thwi rikha. A borok tini sikar ma khaikha. Abo. Boni bagwi mara tai kok saya. Muitu ma narwknai. Ma swinai, ma rinai, ma rinai, ma rinai, ma bai wngya. Ma khainai. Swkang khali salaio. Chwngno sawnai. YouTube o MLA ni khe tamo khaima kasa hwnai. Hinai no borok. MLA waisa wngkha, tei EM wng tongo. O swkango Roman script bai Kokborok ni class 1 ni tikhai rwo. Bidhan Sabha bachawi Laskar Sampradai no TST certificate batil ma khainai na aphuru chini khobo. Batil wngkha ble, tabukbo buini bwsa bai jara kaijaknai chini borokno, bo ST batil ma khainai chini. Chini khobo ang dabi khai tongna ble. Kisa kisa ai ya se nwng tangwi nini ST certificate batil khainai ya sla. Ang hai khe khakla phele nwng dabi khaina. Onek borok sotorko wng thangna ble. Ek bosor le bo nang ya mani. Kok kotor ya. Khaina nangnai. 5 koti no portao rang khainai. Khali ni simi ke jotto school jodi kaham khe tongkhai, jotto school no Kokborok jotto subject Kokborok Roman script bai chwng phwrwngwi phunuknai. Abo wngkha o Dakha Dosongni imang tei swmai. Borokno chwng tini onusoron ma khe, tini Bijoy Rangkhol jodi thaiching chini member samai, omo hai khe andolon khai khe chwng wngna khamu, chwng o jaga sai sukoi na khamu, chwng norok bai sinijak na khamu, men no tamsa aro bo para tong khamu, nwng norok bo para tong, ta hamya phan jak wng ta, tong to chwng tong tong le. Haino, hai ya ba? Kaisa kusu kai chacha khe ang hai se, hai se, wngthok, teibo sadi asirwad manai, Bijoy Rangkhol teibo sadi, jaga phali saka, ha phalka, rang saka, jesba hindi. Asirwad, norok joto chwngno swlainai, Ishwar chwngno teibo asirwad rwnai. Ebong mul brum brum no, bisi brum brum no, tini ang miyabo chini khumulwng bwsa. Tini aro stage o khaijak Bir Bikram Nogendra ni chini Samacharan Tripura ni khum bok ni tini. Chini bwrwi bodol rok bo bok khaikha, chini aro a khumulwng ni jotto chini party ni borok, bishes khe party no mannai, jotto borok to obono thwinai borok thwi thangkha, ta men ta mina bar bar ta phunuknai to wngwi tongo. Subhash Chandra Bosu nini Rabindranath Thakur song jonmo din khe tangwi palai tongnai sla rok. Ha? Bongni bagwi khe bo suti busra khai bwsa. Na khe emon jora phaiyano Bir Bikram thwimani salo ghosona ma khainai je bino sal Shahid Divas Tiprasani bagwi bini bagwi bo sarkar. Sudu community hall siniya. Sob somoi muitu narwknai je chini borokni bisingo puila 80 salo chwng separate yoga bachi, bachi. Puila je borok thwirinai bini kok sama sini ma sama. Bini bumungwi English medium teibo kwbangma khainai. Bini bumungwi college ma khainai. Bini bumungwi community hall jaga jaga ma khainai. A siddhanto se manai khali takhuk tei bukhuk. Jotono tini bo jora hambai rwo, ani kisa kok samano paikha, hambai.